Kadrinasse jõuad sa, siis jääma pead siia hetkeks peatuma. Sa vaata, kus sinetamas silmapiir, seal ongi see kuulus neer. Sa vaata, kus sinetamas silmapiir, seal ongi see kuulus neeruti. Tere päevast, hea kuulaja! Meie oleme Kadrina Keskkooli 62. lennu vilistlased Kaarel Karell ja Marko Raumann. Täna on meie vestluskaaslaseks Kadrina lasteaed Sipsiku Huljamaja majandusjuhataja ning Hulja kogukonnahing Kati Raudla. Sammud siis sinna poole kähtus ja kui kiired säästud oled kohal pea, näed metsi ja mägesid ja järvi vaid ning nende vahel vägevaid põllumaid. Näed metsi ja mägesid ja järvi vaid ning nende vahel vägevaid põllumaid. Tere! Tere! Sa oled sündinud 1984. aastal. Milline on sinu esimene mälestus? No vaata, kui väga huvitav küsimus ütleks selle kohta, aga esimene mälestus, et ega sul esimene mälestus üldjuhul tegelikult tekibki läbi nende juttude ja piltide, mida sa näed. Et minul oli nagu siuke ilus lapsepõlv, aga et milline on esimene mälestus. Ütlen ausalt, ma ei oska öelda, milline on esimene mälestus. Võib-olla esimene mälestus on oma kodust ühetoalisest korterist, kus kapiga oli pooleks tehtud minule oma tuba ja mu emale oma tuba, aga et milline neist nüüd esimene on, ei oska öelda. Ma arvan, et pigem kogu see lapsepõlve pildid ongi need mälestused mul. Aga esimest ma välja ei oska öelda, milline neist nüüd see kõige esimene on. Et kas on see trepikotta tehtud onn või emaga koos tööl käimine või ei oska öelda, jah. Aga kui sa küsiks mult, et mis lõhna ma lapsepõlvest mäletan, seda ma oskaks sulle öelda. Ma mäletan vana lasteaia lõhna, imutuslõhna, mis oli niisugune hästi spetsiifiline, nii et kui sa tulid koju, siis sa võtsid selle lõhna endaga kaasa. Seda lõhna ma mäletan väga-väga elavalt. Kas seda lõhna on ka varem ette juhtunud? Vaata, seda lõhna enam ei ole, sellepärast, et see oligi mingisugune immutusvahend olnud, mis teatud majadel immutati mingit palke või midagi ja ühes eramus kunagi käies tundsin ka seda lõhna ja siis tuligi meelde lasteaed, sellepärast, et ma mäletasin lasteaias seda lõhna. Ja nüüd mul tuli veel üks mälestuspilt lasteaiast. Meil oli üks söögitädi, väga-väga kuri söögitädi. Too aeg olid söögitädid, kellel olid väga paksud prillid ja ta ütles, et kui sa sööki ära ei söö, siis sind pannakse sinna ahi otsa. Nii et tegelikult niisuguse pilte tuleb, jah. Aga lihtsalt see lapsepõlv on selles suhtes, lapsepõlve üldpilt on selline ilus ja helge. Ja nüüd, olles ise juba üle 40, siis tegelikult võiks öelda, et see lapsepõlv mõjutab seda, kuidas sinu elu edaspidi läheb, millistes toonides. Nii et kui on helge, siis on edaspidi ka helge. Kui tulla selle lasteaia juurde, te olete ise Kadrina lasteaed Sipsiku Huljamaja majandusjuhataja. Kas ma saan õigesti aru, et ka teie, see haridustee hakkas Huljamajast pihta? Nojah, mina olen sellest, mina saan auga öelda, et mina olen Hulja kohalik 1984. aastast, et ma olen siuke lojaalne, et kui kuhugi jääd ja kõik on hästi, siis ei peagi sealt kuhugi nagu minema. Et mina käisin Hulja lasteaias, aga mina käisin siis, kui oli see vana maja. Et võib-olla te teate, et see lasteaed, mida praegu teatakse, on nagu uus maja, aga vana maja on nüüd nagu eraomandis. Ja mina alustasin sealt vanast majast ja mina olen siis see, kes sai käia vanas majas ja liikusidki täitsa sinna uude tutikasse majja. Ja mina lõpetasin ka Hulja kooli
see aeg oli ka lasteaias kool. Nii et mina olen nagu selline väga staasikas, kõik asjad, mis on Huljal hariduselt olemas, kõik ma olen nagu selles suhtes lõpetanud, nii et ja tihtipeale tahetakse, kui on vaja maja tutvustust nagu seal, kus ma praegu töötan, siis on mul hästi lihtne seda teha, sest ma ju mäletan kõike, sest osa asju on ju seal täpselt samamoodi nagu oli 30 aastat tagasi on ja need, mis ei ole samamoodi nagu 30 aastat tagasi õnneks, et nad ei ole enam päris sellised nagu 30 aastat tagasi, siis on hästi kihvt ka rääkida, milline ta siis oli ja kus oli ja siis, kui seal kõnnid ja räägid, siis sul tuleb täpselt meelde, et kus klassis käisid laulmas ja kus oli sinu klass ja kus oli sinu rühm ja et ma olen niisugune nagu kuna ma olen ise hästi kõva nostalgitseja, siis need on mu eriti lemmikud osad, vaata, kui sa saad nagu rääkida sellist, meenutada, on ju. Nii et mina olen jah täitsa elupõline Hulja inimene ja. Kui rääkida sellest vanast lasteaiast ja uuest, milline see erinevus teie jaoks lapsena oli? Oligi see suurus ju ja muidugi see lõhn, ärme unusta seda lõhna. Sellepärast, et vana lasteaed ju kööti kõik ahjudega ja nii nagu vanasti olid need. Igas ruumis oli oma ahi ja need, kuidas ma ütlen, reformvoodid olid või. Et see uus oli ikkagi tänapäeva sõnu kasutades väga fancy, ikka keskküttega ja uus maja on ju ikkagi nagu selles suhtes uus maja, kuigi majal annavad ju sisu, ma räägingi koolis nii õpetajad kui lapsed, aga ikkagi see kest, et kas ta siis on uus või on ta see vana, on ju. Aga see vana lasteaed, ta oli ju palju väiksem, on ju. Aga ma mäletan seda nii hästi, et kui oli see uude lasteaeda tulek, siis me kõik igatsesime taga seda mängumaja. Uues lasteaias seda ei olnud, sest maja oli küll valmis, aga ju eks see võtab aega ju, millal see õueala ja kõik, vaat see mängumaja oli see, mida me kõik igatsema jäime, on ju. Aga et just miks uus ehitati, oligi see, et kool tuli ja et suuruselt ka suurem. Nii et selline erinevus on neil. Milline see Hulja kool oli, mitmeklassiline? 4 klassi. Ja pärast seda siis tulite Kadrinasse? Pärast seda oli Kadrinasse, lõpetasid. Esimene kooli, kui muidu lõpetatakse kooli 9. klassiga üldjuhul, siis meie saime juba esimese lõpetamise, piduliku lõpetamise peale 4. klassi ja siis istutasime ka sinna kooli õue oma puu ja et 4 klassi, siis teistes kohtades minu meelest tuli ju ka siia 5. klassi nagu minu meelest sealt Viitna kandist tuli, kui ma ise mõtlen enda klasse, siis 4 oligi see, et olid algkoolid ja siis tulidki 5. klassi nagu siia niinimetatud suurte osasse juba, sest Kadrinas oli ju samamoodi nagu praegugi, et kui on algkooli osa, siis on, või algklasside osa, siis nemad on seal nagu oma teatud korrustel ja teatud poolel on ja siis sa saad sinna suurte poolele liikuda, et see oli nagu jah, siis olid suur. Aga ma olen hästi tänulik, et tegelikult oli nagu Huljal kool, et minu laps läks küll 1. klassi juba Kadrinasse ja ei, kõik oli nagu, läks nagu sujuvalt, aga et lihtsalt, et tegelikult kui laps on nagu väike, siis on hästi mõnus saada see esimene kogemus ka nagu, ma ütlen väikses koolis. Mina nagu ise hästi pooldan neid väikseid koole ja väiksemat seltskonda, aga ma arvan, et see on individuaalne, et jah, aga siis oligi see, et ikkagi lapsi jäi ju nagu vähemaks ja see ka, et paljud panidki juba 1. klassi lapse juba Kadrinasse, sellepärast, et siis tekkis mingi aeg see mentaliteet, et arvati, et kui on väike kool, et siis nagu haridus on nagu kannatab või aga
tegelikult see ütlus, et laps ei mäleta üldjuhul seda, mis koolis õpetati, vaid laps mäletab seda, kuidas õpetaja teda tundma pani, et mina ütleks, et see kehtib ja ma olen nii tänulik, et mul oli nagu suurte tähtedega esimene õpetaja. Tervitan oma esimest õpetajat Tiia Lepikut. Et see on nagu väga-väga oluline, et õpetaja oleks suurte tähtedega õpetaja. Et no ma räägingi, et sa tõesti ei mäleta, mida sa ei mäleta, mida sa õppisid algklassides, aga sa mäletad seda tunnet, et sa tahad kooli minna ja sulle meeldib seal ja sul on hea, et sellest minule nagu väga see väikse kooli see, no nii nagu meil praegu on Vohnja, et ma käin seal andmas robootikatunde lastele ja mul on iga kord selline tunne, nagu ma oleks nagu läheks ajast tagasi, et täpselt samasugune Vohnja on täpselt samasugune väike kool, nagu oli Hulja omal ajal ja see on nagu sa näed, et lastel on seal nagu nii hea, et no mina nagu pooldan sellist vähem on rohkem mentaliteeti. Kui rääkida veel sellest Hulja koolist, kas te mäletate ka oma esimest koolipäeva? Kusjuures püüdsin meenutada, aga ma nagu seda esimest koolipäeva ei mäleta, ma mäletan seda 4. klassi lõppu, aga esimest koolipäeva ma mäletan kindlasti tänu sellele, et minu aeg oli kombeks esimesel koolipäeval käia pildistamas. Mul on aabitsaga pilt ja lehv on peas ja et ma mäletan seda, et tänu sellel pildile, et milline kleit mul oli, aga seda koolipäeva ise ma ei mäleta. 4. klassi lõppu ma küll mäletan, aga koolipäeva ise ma ei mäleta ja seda aabitsat ma sellest mäletan niinimetatud aabitsa disaini ja kõike, aga et esimest koolipäeva õpetajat mäletan, aga ma räägingi, et esimest koolipäeva ei mäleta. Ja kui võtta see kooliaeg tervikuna, nii Hulja kui Kadrina, millised olid need õppeained, mis teile enim huvi pakkusid? Et õnneks ei ole see podcast see, kus sa pead olema selline korrektne, et sa võid siin vähemalt öelda seda, kuidas asjad on, et aus vastus, et mina olin peale Kadrina kooli tulekut nii passiivne, kui üldse üks inimene saab olla. Ma tegin nii palju kui vaja, aga nii vähe kui võimalik, et kas siis tuli puberteet peale, et nagu üldjuhul ei huvitab mind mitte miski, aga minul on oma nimekiri või ained, mis mulle väga-väga, mida ma nautisin, isegi kui oled passiivne, et ma räägingi bioloogia Pungaga, Harri Laiviga ajalugu, Liivi Heinlaga innovaatilised õpimapid ja Rutt Kuusemäe on fenomenaalne naine, kes pani mind sporti armastama, et ma ei leiutanud seda. Muidu mul oli ikkagi leiutasin, et ei peaks kehalisse minema, et Mustmiljon varianti oli, miks sa sinna minema ei pea, aga temaga ma läksin lausa siis ka kooli, kui oli valida, et kas sa lähed või ei lähe, ma läksin kooli seepärast, et need inimesed, kes teevad oma tööd kirglikult ja kui sa oled õpetaja, kes teeb kirglikult oma õppeainet, siis seda tunneb ka laps. Ja need, keda ma praegu nimetasin, siis tegelikult nemad ongi oma alal nii kirglikud ja see ongi nagu nakkav. Et muidugi lemmikõppeaine oli mul ka riigikaitse, sellepärast, et see oli esiteks valikaine ja teiseks oli see nagu hästi, nagu mulle loodus ja kõik, siis need matkad seal metsades ja need olid nagu hästi ägedad, aga kui rääkida nendest kohustuslikest ainetest, siis need õppeained, neid ma täiega nautisin ja ma ütlen ausalt, ma nende bioloogia ja ajalugu ma ei pidanud mitte kunagi nagu õppima ekstra, sellepärast, et õpetaja andis tundi niivõrd hästi, et sul jäi sealt külge, et see, kui
praegu ma nii palju vanem on, aga et ma saan aru nüüd sellest, et nad lihtsalt ju tegidki oma tööd suure kirega, nii et need on need õppeained, mida ma mäletan ja mis siiamaani võtavad naeratuse suule. Et, ja tervitan oma õpetajaid. Selge, tervitused ka minu poolt. Te lõpetasite Kadrina keskkooli 2003. aastal 43. lennus. Mida te plaanisite pärast lõpetamist teha? See oli ka tore küsimus, sellepärast, et ma isegi ei mäletanud, mis mu lennunumber on. Nii et ma väga tore sain teada 43. Et ma isegi ei tea, mitmes lenn näiteks nüüd Kadrinas lõpetab. Minu teada on äkki 66. Ma võin ka eksida praegu. Ahah, okei. No, siis oli see tõesti palju aastaid tagasi. Aga mida ma plaanisin pärast kooli lõppu? Sellega on nagu siuke vahva lugu, et minu unistus oli saada politseinikuks. Minu suur unistus oli saada politseinikuks. Aga kuna ma olen ikka otseses mõttes, ma olen väga aeglane, ma olen selline kilpkon, kes sa liigud küll edasi, aga tempo on sinu oma. Ja kuna meil läksid ju teised, mu klassiõde läks ka õppima politseinikuks ja me teadsime, et seal on need kehalised katsed, et ma ju võtsin asja realistlikult, ma teadsin, et mul ei ole mõtet minna raiskama enda ja teiste aega, sest mul pole lootustki seal läbi saada. Rutt Kuusemäe pani küll mind sporti armastama, aga ega nüüd nii kiiresti sa neid kaotatud aastaid tagasi ei tee, et lihtsalt ma ju seal olid vaata kehalised katsed ju teada ja siis pidi olema realist, et mis siis ikka on. Ja siis oligi 2 varianti, et politseinikuks ei saa, siis teine ongi raamatupidamine. See tuli nagu kuskilt, kuidas öeldakse, sisetunne või nagu, et see ei olnud üldse too aeg populaarne, ega ta ei ole praegu ka populaarne, nagu öeldakse, kõige kuivem ja kõige igavam ja kõige, ei ole ta nagu ei fancy ega mitte midagi, aga ma teadsin, et ma tahan saada raamatupidajaks, vaata, sest ega raamatupidajat on sul vaja isegi siis, kui sul AI kõik asjad ära teeb, sul peab olema ikkagi inimfaktor, kes oskab aru saada, et kas ta ikkagi tegi õigesti on. Ja et vahet ei ole, mis valuuta või riigikord on. Bilanss peab klappima ja kõik peab elus tasakaalus olema. Ma tahtsin saada raamatupidajaks. Ema rääkis, et kui ma väike olin, siis samamoodi ma olin hästi palju mänginud sellist kontoritööd, kus sa pead andma allkirju ja värke, et vaata, ma räägingi, see ongi see manifesteerimine väiksest peale, et andsin neid allkirju, nüüd annan siiamaani õnneks, et nüüd on digitaalsed, sest muidu väsiks käsi täitsa ära. Ikka saab neid allkirju anda. Ja siis ma saingi teada, kui ma läksin õppima kooli, siis ma sain teada, et minu vanaema oli ka raamatupidaja. Vaata, ei olnud ju kunagi jutuks tulnud. Ja vanaema oli, ta oli olnud nii õnnelik ja nii uhke, et nagu arstidel läheb nagu põlvkondade kaupa tulevad arstid või muusikutel. Need raamatupidajad tulevad ka põlvkondade kaupa, et oli, ja kusjuures see ei olnud nagu, et ma pean minema kas või midagigi õppima või et see on ainus näiteks, kuhu sa sisse saad. Ei olnud, mina lihtsalt teadlikult läksin, sest meie kursusel oli küll hästi palju neid, kes, et midagi ju peab minema peale keskkooli õppima, et ma elu seeski ei taha olla raamatupidaja. Minu meelest normaalne amet ja aitab ka sul eraeluliselt, kui sa ikkagi finantsi oskad juhtida, siis sa lihtsalt oskad seda ja nii ongi. Et ma olin nagu oma eriala valikuga väga rahul. Et selline lugu, et kui politseinikuks ei saa, siis teisena lähed raamatupidajaks. Nii lihtne see ongi. Kuigi vaatame ju nii, nagu ma enne mainisin, et mulle meeldis vaata bioloogia ja ajalugu. Aga need lihtsalt mulle meeldisid, aga raamatupidamine oli minu valik.
ja mitte nagu, et peab. Täitsa ise tahtsin ja täitsa väga rahul. Kui mainida nüüd seda politseitööd veel, siis kus sa kujutaksid ennast praeguses hetkes? Kui sa oleksid valinud selle? Kui ma oleks valinud politsei ja läinud ka politseiks või? No siis ma arvan, et minust oleks ikkagi saanud politseis raamatupidaja. Ma arvan, et oleks ikkagi niimoodi läinud sellepärast, et noh, otseses mõttes ma olen liiga aeglane. Ma olen liiga aeglane jah, et ja võib-olla mu iseloom ikkagi ma arvan, et ma oleks politseis raamatupidaja olnud. Ja Frieda Arrakut uurijad poleks ka minust saanud, nii et noh, et aga jälle huvitav mõttekäik, et kus ma oleksin. Võib-olla muudaksin kiirust ja kes teab. Aga ma siiski arvan, et läks nii, nagu täpselt minema pidi. Kust see politsei töö vastu huvi võis üldse tekkida? Ma ei oska praegu öelda, kas sellel perioodil oli, ütleme, neid krimisarju ei olnud. Nagu praegu. Siis olid X-Filesid, Mulder ja Scully. Ufoloogiks ma saada ei tahtnud. Et aga see politsei oli täpselt samamoodi nagu mingi, kust tulevad mingid need, et miks väike laps mängib näiteks seda allkirjade andmist ja värki. Seda sa võib-olla oled kuskil näinud, no politseid oled ka näinud, aga see, et mingid asjad, mis jäävad nagu, mis mõjutavadki su elu, et mul oli ma isegi leidsin mingid vanad märkmikud, kus oli kirjas, et vaata nagu see on see, et kelleks tahad saada ja mida iganes, siis seal oli ka täitsa politseiks, aga ei tea, sellepärast, et meil perekonnas ei olnud ühtegi näiteks, et tuttavat politseinikku või mitte. Aga võib-olla see politsei teema on sellest, et minul on kogu aeg olnud see teema, see õigluse teema ja nagu, kuidas ma ütlen, et õiglus jalule ja võrdsus ja värk, et võib-olla politsei ongi nagu mingil määral nagu sümbol ju nagu sellest õiglusest. Et ma pigem arvan, et seda pidi, et sa saad õigluse jalule seada, et niimoodi, jah. Ma usun, et ütleme, üks toonaseid märksõnu võiks olla ka politsei kroonika äkki. Ja politsei kroonika oli, jah. Aga sellise krimisaare ju ei olnud. Aga ei, mulle nagu pigem sümpatiseeris see, nagu ma enne ütlesin, et riigikaitse oli mu lemmik. Ma tahtsin ju isegi minna sõjaväkke. Aga too aeg ei olnud see nii populaarne naiste seas, nagu vaata praegu on. Praegu on tavaline, et peaaegu naisi mehi on varsti võrdselt. On ju. Too aeg ei olnud. On ju. Et võib-olla mingi teema selles, et ma ei tea, vormis ja mulle meeldis selle politsei juures ka see, et see füüsiline pool, et sa saad nagu ennast füüsiliselt nagu vaata, seal on hästi palju treeninguid, nii nagu seal sõjaväes ja värk, aga selle sõjaväega on see sama teema, et eks ma olen rääkinud ka inimestele, et minu unistus oli, siis nad lohutasid, et sina, kes sa võiksid sügisest või sealt talvest kevadeni magada nagu karukati, et mis sõjavägi, et sul ei oleks mingit lootustki, et mis sa isegi, et sa lihtsalt ei ärka üles, et nagu ei sina sõjaväega, jah. Sest praegu on ju hästi palju neid, kes ongi nagu sõjaväes tegev teenistuses, on ju. Ja kui ma oma mehele sellest rääkisin, siis ta ütles, et issand jumal, et vahest mu mõtted on nii hirmsad, et kohe hirmus hakkab. Aga ma sain teada, et vanus on ka möödas, nii et pole ohtugi, et ma saaks seda lapsepõlve unistust täita ja sõjaväkke minna. Nii et see rong on nüüdseks minul läinud. Aga ikkagi selline tore meenutus, sest tookord meil oligi nagu lõpu selle riigikaitsetunni lõpu teema oligi see, et olime mitme päeva selle matkal metsas, nii nagu nad käivadki, lähedki selle autoga ja lased seal püssi ja värki ja seda ma mäletan elavalt siiamaani. Nii et selline on lugu politsei ja sõjaväega.
Kui nüüd edasi liikuda, siis 2006. aastal lõpetasid sa Lääne-Virumaa kutsekõrgkooli rakenduskõrgharidusõppe raamatupidamise erialal. Toona lõpetas umbes sama palju samas koolis ka sotsiaaltöö erialal. Kas pärast lõpetamist tööturul oli tunda ka tugevat konkurentsi? No nii, minul on selline vahva lugu, et mina olen selline magav kass, kellele hiired jooksevad ise suhu, et ma ei ole kunagi mitte milleski tundnud nagu konkurentsi selles suhtes, et minul lihtsalt juhtub, ma satun kuhugi ja siis ma sealt satun edasi, et mina sattusin keskkooli aeg sinna suveti tööle Arugruppi ja siis ma sattusingi sinna niimoodi, et ma olin 15 aastat seal. Et mul nagu, et mulle, et noh, oled ka lugenud neid uudiseid, kus on, et konkurents on tihe ja värk, aga mingil määral on minul läinud nii elus, et lihtsalt tähte seis on olnud õige ja siis ma kulgengi siin ja kulgen seal ja et minul läks nagu just jah, nii hästi, et mul ei olnud nagu see, et sa pead kõigepealt, et kuhugi nagu, et saada tööle, vaata nagu tavaliselt on see, et kui sa kooli lõpetad, siis tahetakse ju ikka töökogemustega, aga kus ma selle kogemuse saan, kui võimalust ei anta, et mul läks nagu väga hästi, et Arugrupi Juhan on selles suhtes nagu sihuke äge mees, et tema annab alati noortele võimaluse ja arenedki seal edasi ja et mul nagu konkurentsi ma tunnetanud ei ole, et ma siin selles küsimuses lugesin, et okei, et sotsiaaltööl oli ka sama palju, no nii, et mul läks nagu väga hästi jah, et mina sain oma selgroogu tugevdada väga ägedas firmas ja ennast nagu proovile panna, et jah, kuigi ma peale kooli lõppu tahtsin saada, et ma olengi nagu põhitöökohaga raamatupidaja, siis öeldi, et ei, et sa nagu oled liiga elava loomuga, et kuskil omaette nurgas olla, et sinul on vaja seda suhtlust ja seda, et noh, raamatupidajad üldjuhul ikkagi teatakse, et nemad on seal omaette nokitsevad midagi, et raamatupidamist ma olen muidugi kõik need aastad teinud, aga ma ütleks, et raamatupidamine on nagu mul hobi, et nagu lihtsalt mis elu üks osa, et noh, kui sa ju ajalehtedes ka loed, et kui siiamaani on lugusid, kus aetakse sassi kasum ja reaalne raha, siis selles suhtes ma ütleks, et väga hea oskus ja hobi terveks eluks, et käive ei võrdu kasum ja et nad on nagu erinevad asjad, et selles suhtes jah, et ma nagu põhitöökohaga, kusjuures ma olen korra proovinud, aga nii nagu mulle tookord öeldi, siis põhitöökohana jah, ma pean saama rohkem suhelda. Nii et, aga konkurentsist ma ei tea midagi, sest mina olen seda meelt, et kui su käed ja jalad liiguvad ja oled ise aktiivne, siis see kõik on sinu teha, vaata. Et kõik on sinu teha ja natuke pead laskma usaldada saatust ka. Ehk siis ma saan aru, et ka raamatupidajad sinust tegelikult ei saanud? Raamatupidajama selles suhtes ma olen tulihingeliselt nagu minu kohta öeldakse, et su DNA üks osa on ka selles suhtes raamatupidamine, et ma olen raamatupidaja, aga ma ei ole niimoodi, et ma saaks öelda, et ma olen nüüd 20 aastat olnud kuskile raamatupidaja. Ei, niimoodi igapäevaselt ei saanud ja mõnes mõttes on hea, võib-olla siis ma üldse ei oleks selles nii kirglik, sellepärast et ma teen raamatupidamisteenust nagu korteriühistutele, väikestele firmadele ja mulle see kontseptsioon sobib väga hästi. Sest ma olen nagu sisimalt raamatupidaja, nagu mul mees ütleb alati, et sinu arusaam ja finantsidest on nagu nii imelikult veider, aga see toimib. Ma räägin, et raamatupidajad mõtlevad numbritest ja asjadest hoopis teistmoodi, aga fakt on see, et see toimib. Nii et jah, sest
kui sa nüüd, sa kindlasti nüüd järgmine küsimus on see, et kes must siis sai? Jah, võib küsida. Kes must siis sai? Ma lihtsalt räägin, et kuna mina sattusin sinna Arugruppi, siis minust sai 15 aastaks akende spetsialist. Selles suhtes, et ma võin sulle akendest kõike rääkida ja akendega ma olen siiamaani nagu seotud, aga et seal ma saingi nii müüki proovida kui mida kõike ma sain seal proovida. Nii et elu läks hoopis niimoodi. Ja nüüd sellest kasvaski see välja, et nüüd meil on akende renovatsiooniga tegelev firma, kus ma pean tegema raamatupidamist, nii et selles suhtes on nad kõik omavahel seotud, et see, kuhu sa satud, siis sellest on saanud sinu selles suhtes ju leib, ja see, mida sa oled õppinud, see on ka sinu leib, nii et see on selline nagu lõiming. Et nagu öeldakse, et Eestis on nagu liiga vähe seda teadmiste sügavust, et ongi see sama, et Eestis et on populaarne, et sa õpid nagu ühte eriala, ja siis sa nagu siis oledki seal, aga mitte seda, et sul oleks paralleelselt, et sul on see sinu eriala ja siis on sul veel see teine asi, et minul ongi nagu hästi läinud, et ma räägin, et on eriala ja siis on see kogemustest tulenevad muud teadmised ja siis sa saadki need lõimida üheks ettevõtluseks kokku. Nii et ja kui nüüd vaadata, kus ma praegu olen, siis selleni me jõuame, siis see on veel hoopis mingi kolmas asi, nii et ei peagi olema see, et ma õpin seda ja ma nüüd peangi jääma sellele erialale, et sellest võibki kasvada järgmine asi ja sellest võibki lõimuda või võib toimuda tohutu hoopis mingi eriala pööre või et ei pea olema nii nagu vanasti ala mingil määral minu põlvkonnale sisendati, et nii, nüüd sa õpid seda ja siis sa oled 50 aastat ühes firmas ja siis sa saad kingiks selle käekella ja äkki saad veel mingi ordeni ja värk, et tänapäeval on pigem negatiivne olla 20 aastat ühes ettevõttes, sest sellepärast, et sa ei ole enam nii kirglik selles. Et mõned võivad küll nagu vastu väida ja loomulikult on alati erandeid. Õpetajate puhul see ei kehti sellepärast, et kui sa oledki kirglik näiteks oma, toome näite näiteks bioloogias, ja see sind huvitab, siis sa saadki sellest kogu aeg kirglik olla, aga eraettevõtluses ja sellest sa pigem, tahes-tahtmata inimese loomus on see, et sa lähed ikkagi ju mugavustsooni ja sul ei ole enam nii palju anda, et vanasti oli see, et 30 aastat värki. Nüüd tänapäeval vaadatakse CV-des, et 30 aastat, miks ta pole tahtnud edasi areneda, miks ta ei ole tahtnud liikuda või anda olla atraktiivne, et see 30 aastat seal CV-s on pigem häirekell kui suur ordenivääriline, et muutuvad ajad ja muutuvad kombed. Vanasti oli, siis kui sa olid oma 50 aastat, siis sa said isegi selle pildi kuhugi sinna, sinu pilt pandi kuhugi üles, et 30 aastat traktorist sofoosis on, aga me ei ole ju enam seal ajas, vaata. Et Ameerikas vahetatakse töökohti lausa 3 aasta pealt, aga mina ütleks, et siuke 10 kuldne kesktee endast anda ja siis uuesti anda. 2019. aastast töötad sa Hulja lasteaias. Kuidas töökeskkond on nende lühikeste aastate jooksul või siis kelle jaoks lühikeste, kelle jaoks pikkade aastate jooksul muutunud? Et enne paari lausega rääkiks selle tagataustaga ära, et oligi see, et nagu kõlab läbi, et totaalselt erinevad valdkonnad on. Et see ongi see, et kas see tekib jälle vanusega või lihtsalt see tekib sellest, et kui 15 aastat ma olin eraettevõtluses, siis tekkiski nagu see tugev südamesoov, et ma tahaks tööd, mis annab hingele väärtust, mitte ainult käibenumbreid ja asju, et sellepärast minu jaoks see töökoha vahetus oli ju
tavaliselt ju minnakse, vahetatakse töökohti, et saada paremat palka. Et noh, karjääriredelil üles, aga mina ju mingil määral just tegin nagu selle lükke, et palgas ma ju nagu kaotasin kõike, aga mina lihtsalt tundsin, ma tahan luua väärtust, mis ei ole ainult rahaline. Ja mis on ideaalsem keskkond selleks kui haridusasutus, sest seal sa saad luua mitterahalist lisandväärtust niivõrd palju. Ja seda ma nüüd vist 2019 läksin, et seda ma olen nüüd 6 aastat teha saanud, aga sellist asja sa saad teha ainult sellisel juhul, kui sul on baasvajadused kaetud ja ega sul peab olema ikkagi toit laual ja tuba soe ja kõik muud asjad, et mul on nagu lihtsalt vedanud, et mul on nii hea teine pool, kes need vajadused nagu selles suhtes koos seda vankrit veame, aga see, kui su süda ja hing on täidetud, siis sellel on veel suurem väärtus, kui on rahal. Nii et, aga kuidas see keskkond on muutunud? Ma mõtlen, mis ma siia esimesed märksõnad, mis ma panin. Et maja, kuidas ma ütlen, et ega töökoht nii eraettevõtluses kui ka riiklikkus on ju mingil määral on ta ikkagi, ta läheb ju juhi nägu. Ja kui nüüd vaadata meie Sipsiku majasid nii Kadrinas kui Uljal, need on värvilised ja rõõmsad. Nii et selles suhtes see peakski nagu ütlema kõik, et meil ongi nagu selline äge pullerbi. Et ongi nagu sattunud, mina olen nagu Ulja pool ja siin Kadrinas on, direktor on põhiliselt Kadrinas, et meil ongi nagu sattunud selles suhtes, et selline mentaliteet, et no kuidas ma nii vaatan, mis ma panin. Jah, värvilised rõõmsad ning see peaks nagu selles suhtes olemagi see vastus, et meil ongi lastel niisugune äge pullerbi ja meil on nagu see mentaliteet, et ei ole takistusi, on vaid võimalused. Ja näiteks, kui sa peaksid tulema Uljamajja küll, siis sa näeksid ka seda varianti, et kuigi see maja on juba sümboolses eas, siis on võimalik ka vanasse majja luua seda sära ja värskust, et asi on vaid selles, et kas sa tahad seda või ei taha. Nii et see oleks ikkagi märksõna, et majad on värvilised ja rõõmsad. Et see on nagu see märksõna, mis ma nagu olen põhiliselt siia, mis kohe nagu meenus. Ja see samuti, et kui sa nagu avatult suhtled, siis seda lisandväärtust või seda nagu maja õitsele lüüa ei peagi ootama neid eelarve kinnitamisridu, et sa saad seda nagu seda selles suhtes väga hästi mina vana taaskasutuse fanatt, et sa saad, et sellegagi luua seda lisandväärtust ja see on see asi, mis nagu on see, mis mulle täiega meeldib kogu selle teema juures. Nii et isegi on ju tekkinud selline ringkond, kus nagu Sipsiku katid teatakse, et annab kõigil asjadel uue elu, siis võetakse ühendust, antakse mulle teada ja ma suudangi kõikidele asjadele uue elu anda, et selles suhtes on see lasteaed nagu mega äge keskkond, mega äge pinnas vaata. Nii et ja olgem ausad, lastel on ka väga äge. Et selle Neeruti taskuhäälingu teine liige,
minu meelest Kaarel käis ka isegi Hulja Jah, ta alustas sealt, jah. alustas sealt, nii et teinekord, kui olete sinna kanti tulemas, siis ma kujutan ette, et on väga tore nostalgia ja meenutada, kas tuleb meelde, milline ennem oli ja milline nüüd on, et sellest olete oodatud, et aga värviline on see keskkond ja rõõmus. Mul endal õnnestus Hulja lasteaeda külastada, ütleme, enam-vähem 4 aastat tagasi ja ütleme, oli seda värvi oli küll seal, aga paistsid silma, kui ütleme, sellised amortiseerunud, ütleme, detailid, ütleme, vanad kraanikausid või midagi sellist. Kas need on siiani alles või on juba uued seal? Millal sa 4 aastat tagasi käisid niimoodi, et sa vahele ei jäänud? Mina ei mäleta, et sa oleks käinud. See oli 21. aasta lõpus, siis kui see koroonaperiood oli, siis Anu Fällmann-Klaus palus mul neid lasteaia jõulupidusid filmida. Okei. No igastahes nüüd peab kindlasti kordusvõtte tegema ja sul, nüüd sa näeksid neid värve rohkem ja enam ühtegi seda kraanikaussi ei leia, mida sa praegu toonitad, sest need olid mul kinnisidee, need kraanikausid ära saada, need sinised ja roostes, küll me püüdsime neid peita igale poole, aga kuhu sa sellist asja suudad peita, nii et neid ei ole, nii et tegelikult oleks väga tore, kui te tuleksite tõesti Karliga, et selle 2021. aastaga võrreldes on väga palju muutunud ja sest ma räägin, et nii nagu ma ütlen, ma olen aeglane, aga edasiminek on edasiminek, seega lihtsalt võttis aega, aga asja saab. Rõõm kuulda. Jah. Ja kui rääkida, ütleme, sellest lasteaia tegevusest laiemalt, seal on toimunud erinevaid üritusi, talgud ja ma täpselt ei oska praegu täpselt mainida, aga kuidas, ütleme, need tegevused on mõjutanud kogukonda? Kuidas lasteaed on nagu kogukonda kaasanud? No vaata see, et kui mina läksingi lasteaeda tööle, siis ma olen meeletult hea delegeerija. Võt selles ma võiksin lausa koolitusi teha, kuidas delegeerida. Et selles ma olen väga hea. Aga kõik ongi hästi, nii nagu öeldakse, peab olema neid ka, kes näitavad suuna ja neid, kes siis nagu teevad. Ja kuna alati on lasteaias olnud need, nagu öeldakse, kas sügistalgud või kevadtalgud, vaata, kui lapsevanematega koos seal tehakse lapsed ja kõik on ju. Ja neid ma olen ju aastaid korraldanud ja siis mina sattusin juhuslikult kogukondade arenguprogrammi. Ridaküla Airi viisakalt kutsus ja ma viisakas inimene läksin kaasa ja siis seal mul tekkis nagu selline idee fiks, et sain teada, et tegelikult olen ma aastaid vedanud ankurkogukonda. Tead, mis on ankurkogukond? Enam-vähem võib-olla tekib mingi et ankurkogukond ongi see, mis tekibki näiteks Huljal Alevis, ongi ta tekib näiteks lasteaia ümber. Kas on selleks raamatukogu, ala Kadrinas on mingil määral võib-olla saun, et see on see saun on see keskme, aga et Huljal ongi selleks ju lasteaed, sest tahes-tahtmata kõik Hulja Aleviku inimesed on mingil määral ju lasteaega seotud. Kes käisid ise, kelle lapsed nüüd käivad, kelle lapselapsed käivad, et ta on väga oluline osa kogukonnale ja siis ta ongi nagu ankur. Ja siis tekkiski nagu, sealt hakkas see mõte idanema, et kui korraldada talguid, et siis ei pea olema ainult ju seotud nagu lasteaed, et siis ju saabki seda laiendada ju üle nagu küla, et seal külas on ikka nipet-näpet alati ju vaata teha, kas või elementaarset koristust. Nii et sellest suhtes lasteaed ongi nagu selle mingil määral Hulja kogukonna ju taas elustaja, kuna vaata lasteaeda ju teavad kõik, et siis nagu selle kaudu jõuda ka inimesteni ja nagu et ongi nagu mina ütlen, et Hulja Sipsiku maja ongi nagu see ankur kogukond, et ja nii nagu tänapäeval on, et anda nendele
majadele rohkem nagu seda ristkasutust ja lõimingut, siis tegelikult nagu lasteaed, meil on ju sealsamas raamatukogu ja et selleks ta ju siis sobibki ideaalselt, et noh, nii nagu ma ütlen alati, et see Rida Kulairi ja Kihlevere Maris ongi Hulja kogukonna ristiemad, et noh, et nemad on oma kogukondi juba aastaid vedanud. Ma pole kunagi selle peale mõelnud või midagi, aga kuna mina olen sattunud selleks Sipsiku katiks praegu, siis sealt see niimoodi nagu tuligi, vaata. Et kui sa tahad kas sa tahad seda kogukonna selle loomislugu ka teada või? Võib ikka, jah. Jah, et see oligi see mõte, et kuna mind ju teataksegi sellepärast, et lasteaiaga ma ju lapsevanematega suhtlen ja asja, siis oligi minul hästi lihtne ju nagu, kuna ma tunnen ju kõiki, siis ongi ju hästi lihtne, et ma tean inimeste tugevusi, huvisid, tahet. Mul oligi hästi lihtne kutsudagi otseses mõttes võõrad inimesed ühise laua taha, sest mina olingi see nagu see liim nende vahel, on ju. See niinimetatud liim, mis seob, on ju, et mind nad teadsid, tulid, on ju, ja minul oligi nii lihtne lihtsalt teha inimesed omavahel tuttavaks. Et selles suhtes see ongi selle, ma võiks öelda, et Sipsik on Hulja kogukonna alustala või ikkagi nagu väga suur osa, et kuna Anu toetas seda mõtet täpselt samamoodi ja vaata, et kuna palju asju toimub ka Sipsiku ruumides, kõik need koosolekud ja asjad, siis et niimoodi ta alguse saigi ja need inimestel, kui teed nad tuttavaks ja kui see suund on sama või soovid on sama, siis see lumepall nagu väga ilusti ise veereb, aga kui oleks seda liimi seal vahel, siis kuidas ma ütlen, ega eestlane ei lähe, kuule, et tere, mina olen see ja hakkame nüüd moodustama midagi, on ju. Et aga kui sa liimid kokku, siis moodustame. Kas lasteaial on ka murekohti? No lasteaia murekohad, mis põhiline on, peaasi, et lapsi jätkuks, on ju. Ja siis on tahes tahtmata see meie kõigi lemmik raha ju. Et ega see raha teemad, ega raha on küll, raha on ju selles suhtes jah, et on ju kõiges küll numbrid ja asjad, aga kuidas need numbrid revatariaas on ja kui palju kui suureks sa need read tohid ajada, see on ju põhiline, sellepärast, et ei ole ma kuulnud veel ühtegi valda või linna või kes oleks öelnud, et issand, et me ei suuda seda raha ära kulutada, et sellist asja pole kuulnud, et lihtsalt ongi nagu kahju, et vaata, elu ei ole nagu tasakaalus, et miskipärast inflatsioonid on alati suuremad ja et nagu on nagu see elubilanss on nagu paigast ära, vaata, et raha on nagu põhiline ja sellepärast ongi see, et sa leiutadki mingeid teisi asju, et palgaraha sul peab olema, on ju. Aga näiteks seesama, et kui lasteaed on mingid, kui sa seal, me nüüd tegime mingid tegeluskeskusi sinna Hulja majja, et põhiline kõik asjad, mis sinna said, olid, kuidas ma ütlen, selle koha pealt teise ringi omad, et sotsmeedia öeldakse küll, et ta on inimeste et ajaröövel ja värki ei ole, see lihtsalt mõte on see, et mida sa seal teed ja mida sa seal tarbid ja millele sa fookus paned, et seal oli väga palju, kui sa kirjutasid, et otsid seda, siis oli väga palju inimesi, kes mõtlesid, kuidas ma sellest asjast lahti saan, ei taha ära ka visata, ja meil oli ta idekalt ja särab nagu see asi nagu uuesti, et selliseid asju sa saadki sellega nagu kompenseerida, on ju. Aga et eks põhiline ongi peaasi, et oleks
meie käive on ju lapsed, on ju, ja seega, et on sul personali ja on sul ka niimetatud raha, et seda üleval pidada, sest me ju loeme kogu aeg uudiseid, kus lasteaedu sul pannakse kinni ja neid väikseid koole pannakse kinni, et see on põhiline. Peaasi, et oleks lapsi, keda õpetada. Ja need on peamised murekohad. Kui vaadata tervet Kadrina valda, siis Kadrina ja Hulja on siinse omavalitsuse ainsad alevikud. Aga kui neid võrrelda, siis võiks öelda, et Kadrina on justkui liialt suur, et siin mingisugune selline kogukonna tunne tekiks. Aga ütleme, Hulja on täpselt selline paras, ta ei ole liiga väike, ta pole liiga suur, et see kogukond seal kasvaks ja areneks. Ja möödunud aastal asutati ka siis Hulja MTÜ. Mis võiks olla sinu arvates see põhjus, miks üldse selline ühing loodi? No, et esiteks ma ütleks, et mitte ükski küla või alev või linn ei ole liiga väike või liiga suur, asi on tahtmises. Kas sa leiad selle juhtveduri või ei leia, et kui arvad, et sa leiad, on sul õigus ja kui sa arvad, et sa ei leia, on sul ka õigus, on ju. Et Hulja oli täpselt samamoodi, hakkas linnastuma, muutuma selliseks a la Lasnamäe tüüpi magalaks, kus hea ligi Rakverest nagu Rakvere eeslinn või? Täpselt samamoodi nagu on Kadrina, kus naaber ei tunne naabrit, täpselt sama oli kõik, aga ongi fakt see, et kas sa tahad või ei taha kõik. Nii lihtne see ongi, sest seal kogukonna arenguprogrammis meil on Loksalt ühed naised ja Loksa on ju palju suurem kui on Kadrina. Ja seal on väga aktiivne kogukond. Seal on mitmeid kogukondi, et sul ei peagi olema see, et näiteks nagu Kadrina puhul, et sul on nüüd me moodustame kogukonna ja kõik on, et siin on täpselt samamoodi saavadki tekkida, ma ei tea, tänavate kaupa, sauna kogukond on meil olemas, raamatuklubi, ja need samad kogukonnad, kui nemad aktiivselt, Loksa puhul on lihtsalt see näide, et ongi erinevad, kes on rohkem spetsialiseerunud a la lastele tegemistega, kes on toimetanud näiteks eakatega ja siis nad väga aktiivselt suhtlevad omavahel ja siis loovadki näiteks samamoodi nagu Huljale, et näiteks sa teedki mingi, ma ei tea, suvesimmani või värked, et need kogukonnad ise loovad, et jaa, väga lihtne on teha valmis, osta sisse nagu valmis pidu, et tuled piletiga värke, aga see ise luues, sellel tekib jälle see teistmoodi, see täidab hinge ja see loob seda väärtust, mis kannab veel ka peale seda pidu, mitte ainult, et ongi tore pidu kõik, aga see kannab nagu sellist ühtehoidmist või et selle MTÜ Hulja me ju lõimegi pärast seda, kui me tegimegi kevadel need talgud ja selle eesmärk või siht ongi, et neid juriidilisi kehasid tasub luua ainult siis, kui sul on ka, et mis sa sellega plaanid, et lihtsalt loomise pärast ei ole mõtet, aga et kuna ongi see, et paljudel näiteks seesama, et kui tahaksid mingeid toetusi saada, sest toetus on ju ka üks nagu seal lasteaia puhulgi võiks öelda, et need toetusmeetmed on ka üks see, millega nagu tuua seda, kompenseerida igasugu neid eelarvepiiranguid ja asju, kuigi need toetuste määrad on nüüd nagu ju ikkagi tõmmatud koomale, aga siiski, kes otsib, see leiab, Ja kogukondadel samamoodi, et kui sa tahad midagi teha, et ega isegi kui sa väga palju teed ise toimetad, siis on ju teatud asjad, mis tahavad niikuinii raha saada, ja siis selle toetuste jaoks sul peab olema juriidiline keha. Et sellepärast sai see ka luua, et sul on küll oma liikmemaksud ja asjad, aga et sa ju kõiki asju see ei ole ju mõeldav, vaata. Et nende toetuste teemad, tegime oma esimese kohaliku omaalgatusprogrammi KOP toetuse, saime juba, nii et
saime osta inventaari ja külaplatsile saame lastele slackline'i ja värki, et see on just selle toetus on põhiline, et sul on nagu ametlik juriidiline keha, mille abil nagu toimetada, nii et sellest saigi see alguse, et miks see tehtud sai. Ja noh, ja toetustega on vaata see ka, et sa saad selle toetuse, siis sul on veel, et teatud aastad kohustuslikult pead tegutsema, nii et mõnes mõttes on see nagu väga hea, sellepärast et fakt on see, et ega juhtvedurid ju ka võivad vahetuda ja väsivad ja et siis on sul nagu mingil määral pead vedama, et ma küll ei taha kasutada seda sõna, et mulle ei meeldi üldse see, et peab, on ju. Siis, et on tahe vedada, sest suur vahe on, kas sa tahad või pead, on ju. Nii et selleni on see MTÜ teema. Sest meie, siis kui me need kevadtalgud tegime ja kui pärast tuldi meid seal tänama ja tõissand, et nii ilus on seal külas nagu me saime tehtud rohkem, kui me oleks arvanud, sellepärast, et meil tuli üle 70 inimese kokku, on ju. Nagu poleks eluski arvanud, on ju. Ja see nagu näitaski seda, et tegelikult inimesi huvitab, aga ongi vaja seda juhtvedurit, vaata. Et see ongi nagu kõige peamine ja Kadrina puhul on sama, et kui on vedur, siis toimib ja kui ei ole, siis ei toimi, et Kadrina ei ole suur. Asi on tahtes, sest kõigi nende MTÜ-de ja nendega ju peab arvestama, et see on su vabast ajast ja et kas sinu hinge täidab see potsutus õlale ja siiras tänu või et kas see on sinu jaoks piisav. Et kui on piisav, siis toimib ja kui ei ole piisav, siis ei toimi. Et simple as that. See MTÜ on nüüd kestnud või toiminud, ütleme, pool aastat enam-vähem. Kas on olnud märgata ka sellist, ütleme, aktiivsust rohkem kui varasemalt? No, ma ei tea, kas sa neid Hulja lehte võib-olla oled Facebookis sirvinud või värk, et selles suhtes ongi see aktiivsus, et on reaalselt inimesed tulevad, ütlevad, et kuule, et kas ikka kevadel juba teeme talgud ja et see ongi see aktiivsus, mis meie suurim eesmärk oli, et inimesed kas või ütleks üksteisele tere, sest Huljal oli juba selline seis, et keegi ei teadnudki, kus sa siis tead, inimesed vahetuvad ja värki ja kui sul ei ole mingit ühtset asja, kus sa kas või saad kokku, siis see ongi see, et inimesed suhtlevad. Need samad inimesed omavahel, kes ennem ei suhelnud, et kas sa ei peagi nagu mingi sõber olema, aga et seesama, et sa tead, kes kas või su majas elab, et tegelikult see on tänapäeval nagu hästi oluline. Ja see eelmine teema selle Kadrina kohta, et miskipärast huvitav on see, et vallad aetakse väga suureks ja valda saab juhtida. Miks siis kogukonda ei saa? Et see ongi lihtsalt, et üks täidab, aga ühe tasu on ainult see hingeline tasu, et pigem ongi see teema, et nii nagu ma ju ennem ütlesin, et ega sa saad seda kõike sellist vabatahtlikku ja seda teha ainult siis, kui su enda vajadused on kaetud. Kui su enda vajadused pole kaetud ja sinu tass ei ole nagu täis, siis sa ei saa ju anda ka, sest mida sa annad, kui sul pole midagi anda, et läheb ju jälle bilanss paigast ära, et sellepärast ongi see, aga et leida jah see, kes oleks valmis ja mõte ja kogukond ei ole ka sooloprojekt, et sellest suhtes sul peab olema meeskond taga, et mina võisin olla see liim küll, aga ma ei teeks elu seeski ju, sa kõrvetaksid ennast esimese aastaga kohe läbi, et sul peab olema väga erinevate tugevustega meeskond, kellele sa saad loota ja siis ta toimib, sest sooloprojektina siis on ju sooloprojekti saa olla kogukond.
nii et ja ei saa olla nii, et sa ainult tarbid ja endast midagi ei anna, et selles suhtes ongi see, et meil ongi nii kihvtilt tekkinud, et kes on aktiivsed liikmed, kes on näiteks küll liikmed, aga passiivsed ja siis on ka palju neid, kes on sellised, et nad käivad, elavad kaasa, aga selles suhtes ütlevadki hea sõna, mis on väga-väga oluline, et peab olema neid ju, kellele tehakse ja neid, kes teevad, nii et nagu, et jah, eelmise teema jätkuks. Kadrina vallas on 40 küla, mõni suurem, mõni väiksem. Eks silmapaistvamad on näiteks siis juba mainitud, ütleme Ridaküla, Kihlevere, aga ka kindlasti Läsna-Loobu. Mida võiksid külad ette võtta, et nende areng kestaks edasi? No tead ju seda ilusat ütlust, et kuni su küla elab sina ka. See kehtib ju selles suhtes teistpidi ju täpselt samamoodi, et ega areng, et ega küla saabki kesta nii kaua, kui seal on ju inimesed. Ilma inimesteta on ta lihtsalt ju maa-ala. Et nii nagu ei loe, et kas sul on maja uus või vana, et sisu loob ikkagi ju inimesed. Kuigi nagu selles suhtes riik teeb kõik selleks, et võimalikult raske oleks väljapool linna inimestel olla, siis eestlane on selle koha pealt ikkagi sitke ja nii kaua, kui on vedureid või neid, kellel on seda sitkust ja tahet, nii kaua need külad kõik kestavad ka. Et see nii lihtsalt on. Et sul on vaja inimesi, et sul oleks küla. 2024. aasta lõpus suleti Hulja kauplus. Kuidas see on kogukonda seni mõjutanud? Selles suhtes, et ongi nii kurb, et kauplus on ju tegelikult küla süda. Täpselt nii nagu, kui suletakse raamatukogu, siis mingil määral on ka lugusid, kus küla sureb välja. Ja tegelikult sama lugu on ju poega või lasteaiaga või ma ei tea, et kui see külakeskus nagu suletakse ja pood on ju külakeskus kõigile, et ta loomulikult aitaski veel rohkem kaasa, et sa ei saa enam isegi poes kokku, et me asume küll nagu väga geograafiliselt hea koha peal, et 5 kilomeetrit sinna ja 10 sinna ja sa oled nagu ikkagi, sa saad poodi, et kuna mu teine suurte tähtedega kodu on ju ka Tudus, kus oli mu vanaema vaneisa ja ma olen siiamaani sellega seotud, siis Tudupoega oleks olnud veel kehvem lugu, sest seal ei ole ka kuskile nendel inimestel minna, vaata, ta on ju nagu geograafiliselt sellise metsade vahel, et oligi väga kihvt ja väga äge oli lugeda, kuidas pandi ikkagi valla poolt õlg alla ja nagu, et sest näiteks kui Tudupood oleks suletud, siis tegelikult oleks needki sealt kadunud, kes praegu seal elavad, et see pood on ikka väga oluline. Et et see, et sa pead ühe pakki piima pärast teed just süüa ja natuke jäi puudu, sa peaksid minema kuhugi, et see on nagu väga kurb, aga nagu ma ütlesin, riik teeb ju kõik selleks, et jumala eest maale elu välja sureks, et ega seda poodi ei oleks ju kinni pandud, kui sa peadki ainult ühte poodi, sul ei ole ketipood, siis ongi ju hästi keeruline, sellepärast, et sa lihtsalt ei jää ellu nende tohutute maksude ja kõigi nende asjadega, et sellepärast see oligi nagu hästi kurb, et ta ju lükkas ju niigi seda edasi nii palju kui võimalik, aga sa lõpuks ju, ma räägingi, jõud ju raugeb, et nüüd on meil küll seal kõlakad, et tuleb ketipood, aga et millal ta aega võtab ja värki, aga selleks, et see, me oleme alevik ikkagi, et igas külas ei peagi enam poodi olema, aga et ikkagi kui sul on juba seal üle 400 inimese, siis tegelikult ikkagi võiks see pood olla, et pood on ka ikkagi kogukonna keskus, täpselt nii nagu Kihlveres Maris seda poodi veab, et see on väga-väga oluline väärtus kogukonnale. Nii et selline lugu selle poega. Aga selles suhtes, et need, kes on need vanem generatsioon,
siis ongi, kas siis koondavad jõud või käivad või toovad lapsed, aga et muidu nad olid ju sõltumatud, nad ise said käia poes on ja nüüd sa pead nagu ikkagi nagu sõltuma kellestki teisest on ja et aga riigil on siht silme ees ja selles suhtes oma plaanidest ta peab ilusti kinni, et niimoodi neid väikseid poode muudkui pannaksegi kinni, sellepärast et ega see väike pood, et ega ta ei too sulle ju mingit tohutut kasumit, et nagu meil oli ta ju nagu oligi ainult see üksik pood, et ta ei olnud nagu ketipood, et siis ta nagu rohkem on ka selline missioonitundega selline teema on ju. Aga et kui jõud raugeb, siis ta ju üks hetk ta ju raugebki ju. Ja, aga nüüd meil pidi tulema ketipood. Aga millal, et seda me täpselt ei tea. Sel aastal olid sa Kadrina valla aastategija nominent. Lisaks oled nomineeritud ka Virumaa aastanaise auhinnale. Nagu sa siin varasemalt mainisid, sa oled, ütleme, kass, kellele hiir ise suur tuleb. Et kuidas selline tähelepanu sind mõjutanud on? No vaat selliste nominatsioonidega on väga huvitav lugu, et ma ütlen ausalt, ma pole kunagi aru saanud, miks üks asju valitakse, kuid ometigi neid tehakse. Ja minu jaoks oli see nagu, et kui ma sain teada, et mind sinna on esitatud, siis oli, et ahah, no jah, et minule nagu mul see õiglustundega nagu on ja siis minul on just see, et üldse, et miks näiteks mina peaks olema rohkem aastanaine kui siin kõrval keegi teine või et igaüks ju, kes teeb oma asja südame ja kirglikult, siis ta teebki sellepärast, et ta tahab teha, ta ei tee ju seda selle nominatsiooni pärast ja seesama, et näiteks nagu see valla aasta tegijad, et minu meelest on väga külatalgute korraldajad ja profisportlased, nad on nii erinevad kategooriad, mõlemad on mega vajalikud kategooriad on ja, et üks on see, et külas oleks sul hea ja teine on see, kes ongi eeskujuks ja aga sa ei saa ju neid nagu võrrelda on ja, aga selle nomineerimise või nendega on nagu minu jaoks oli muidugi hästi äge see, kui said lugeda, et mis oli see, mis leiti, et sina vääriks nagu seda. Ja võt see on asi, mis läheb nagu täiega südamesse, et keegi võtab selle hetke, aja, ta mõtleb su peale ja ta kirjutab su kohta, et see oli minu jaoks, et vau, et kujuta ette, et mina olen niimoodi külakoristaja, et vau, et see on ikkagi inimeste jaoks oluline, et sellest on nii palju aega möödas ja ta võtab selle hetke ja märgib selle ära, ja see inspireeris teda või nagu et minu jaoks need nominatsioonid on sellised pigem see on sama nagu firmadel pannakse, et kasellid ja muud sellised igasugu tubeened asjad ja siis ülejärgmine aasta nad on pankrotis, et see on see tänapäeva maailm, et sul peab olema igasugune nagu öeldakse, et krediidireitinguid ja asju ja kõike, et nagu see lisab nagu sellist mingi määral nagu kuulsust on ja aga tegelikult just nende asjadega on just see, et aga et kellegi jaoks on olnud see oluline, võt see on nagu oli minu jaoks hästi suur kompliment ja südamesse minev, et see oli nagu nii oluline, et lausa sinna nomineeritute hulka sain, et see oli nagu väga kihvt, sest peab ju olema sul elukeskkond, kus on hea, siis sirgub ka neid inimesi ja neid tegusid, mis toovad seda kuulsust, mis on vaja, et olla nagu pildis on ja et kõik on ju nagu omavahel seotud on ja minu meelest kõik on ju ka oluline ja inspireeriv, et aga mõjutanud
mõjutanud ta selle koha pealt ei ole, et mina ajan niikuinii oma rida täpselt nagu ma ajan, aga selle komplimendi ma võtan igastahes ikka vastu. Et kaevasin ka välja, kes need kirjasepad olid, nii et ja tänasin, et noh, tead, ega ilus oli lugeda, tunnistan. Väga ilus oli, väga ilus oli lugeda, jah. Aga et jah, kas need kategooriad või need kandidaadid või nomineeritud, et kas nad nagu peaksid olema kõik samal pulgal, et siis on nagu, noh, nad on nii erinevad, et peaasi, et sa teed oma asja südamega ja hoiad südame avatult ja siis on nagu väga hästi. Järgmisel kuul toimub taaskord IT ja nutifestival Kadrina. Sa oled ise CAD Roboticsi eestvedaja. Kas sel aastal võib oodata ka midagi erakordset? Kas eelmine aasta käisid First Lego League'i Explore üritusel? CAD Roboticsiga ma ei ole otseselt niimoodi käinud, ütleme, siis kui ta tekkis, siis ma nagu selle algusaega mäletan enam-vähem. Selles suhtes, et siuke väike faktitäpsustus on see, et minul oli see au tuua Lääne-Virumaale First Lego League'i Explore näitus väiksemale kooli, kõige esimesele kooliastmele ja lasteaia viimasele, no sellest see on eelkooli ealistele lastele, et see oligi erakordne, et no me sidusimegi ta selle Kadrinaga, sellepärast, et suurtele on kogu aeg neid igasuguseid asju, aga et väikestele seda eduelamust ja sellist värki saada, et sa pead hoidma seda hõõgvel. Kui sa tahad insenere, siis sa ei saa seda huvi tekitada 12. klassis või 10. klassis või 9. klassis. Sa pead selle huvi hoidma hõõgvel kogu aeg. Ja see ta läks sinna CAD Roboticsi alla, aga First Lego League on ju rahvusvaheline üritus ja nagu ma pärast teada sain, siis see on üldse esimene Lääne-Virumaal. Nii et see on juba erakordne ja see toimus Kadrinas ja kuna see võeti nii hästi vastu, siis reaalselt mulle kirjutati ja küsiti, et kas see aasta ikka ka tuleb, me juba kindlasti tahame osaleda, nii et ma pole isegi Facebookis veel üritust teinud, kui mul on meeskonnad juba lõhki. Et see ongi nagu erakordne, et eelmine aasta ma reaalselt pidin käima Kosjas ja selle nagu saama meeskonnad endale, kes pelgab roboteid, kes pelgab üldse, noh, inimesed ju pelgavad seda, kui nad päris täpselt ei tea, aga vaata lastega ongi see, et ma alati just ütlen, ma käisin lasteaias just Kosjas ja koolis ja et lastega ongi see lihtne, et lapsed tegelikult õpetavad seda, et julgetel on rohkem võimalusi ja seda, et see siiras rõõm ja lihtsus, see, mida meie nagu oma oravrattas, vaata kaotame ära, vaata selle, et kõik peab perfektne olema ja ma pean juba ennem teadma seda teiste kogu, ei pea, usalda elu, vaata, ja ma sain oma meeskonnad eelmine aasta kokku, ma ütlesin, et tulge, et lapsed on need, kes teevad, toimetavad, teie olete lihtsalt need, kes toovad nad siia kohale ja täpselt nii läkski, et selle First Lego League'il on see, et nad peavad lahendama päris elulisi probleeme. Eelmine aasta oli süvavesi teemaks, see aasta on arheoloogia ja eelmine aasta oli 15 meeskonda ja nad pidid leiutama masina, mis aitab nagu süvaveega probleeme ja 15 meeskonda ja kõigil oli erinev lahendus. Selles suhtes, et ei olnud kellelgi sama, et kui ühel on ülgesöötmismasinad, siis on veel mingid, et kõigil oli erinev, see näitabki seda, et lapsed ei näe ainult 2 puusletükki, nemad näevad nagu seda suurt pilti ja see ongi nagu nii äge, mida meie tihtipeale kaotame ära selle oskuse, et lastagi sellel, kui ma ütlen, fantaasial lennata ja
unistustel unistada unistusi, et sellest ongi nagu lastega töötamine nii inspireeriv, et nad õpetavad sulle nii palju, nad ongi need majakad, kes näitavad sulle suunda, nii et see CAD Robotics on 1. aprillil seekord. Nii et kui oled siinmail, siis tule kindlasti Rahvamaest läbi, sest see on nagu hästi kihvt üritus. Nii et kindlasti tule läbi, et sa näeksid seda kontseptsiooni. Nii et seal ongi nagu ühendatud see, et legod on aegumatud ja just seesama see, et inseneeria ei ole sama kui nagu on raamatupidamine, et inseneeria saab olla ka väga kihvt ja selline loov, et ta õpetabki nendele väikestele lastele seda, et inseneeria, kõik see, mida sa leiutad, ongi inseneeria, et sa ei pea hakkama CAD-is joonistama, et siis see oleks inseneeria, et see kõik ongi üks suur inseneeria, nii et sellest ongi see erakordne, et see toimub juba 2 aastat. Nii et see on nagu väikeste oma Kadrina. Aitäh ja kõike head! Aitäh kutsumast! Rakveres Kadrinasse jõuad sa, siis jääma pead siia hetkeks peatuma. Sa vaata, kus sinetamas silmapiir, seal ongi see kuulus neeruti. Sa vaata, kus sinetamas silmapiir, seal ongi see kuulus neeruti. Selline oli tänane saade. Loodame, et saite enda jaoks nii mõndagi uut ja huvitavat teada. Neeruti Seltsi taskuhäälingu 24. saade on eetris juba 18. märtsil. Kes on meie vestluskaaslaseks, kuulete juba vähem kui 2 nädala pärast. Kuulmiseni! Sammud siis sinnapoole kähtus ja kui kiired säästud oled kohal pea, näed metsi ja mägesid ja järvi vaid ning nende vahel vägevaid põllumaid. Näed metsi ja mägesid ja järvi vaid ning nende vahel vägevaid põllumaid. Sealt sa loed, näe kündisin Kalevite kangem poeg. Nüüd põldudel odrad kõrged kasvavad, neist linnamehi maha murdvad põllud saab. Nüüd põldudel odrad kõrged kasvavad, neist linnamehi maha murdvad põllud saab. Kuid õhtul, kui on põldul lõppenud töö, siis ikka me tantsuringis kaasa lööd. Ning kui oled sõber ettevõtlik sa, ehk neeruti neidudelt siis muusi saa. Ning kui oled sõber ettevõtlik sa, et neeruti neidudelt siis muusi saad.